міне тараздықтардың тағы да бір мүмкіндігі бар. Александр Алиев қазір алыста соққы бағыттайды ма екен? Жоқ, қос бірдей ойыншының алда өтті де қазір жоқ, және де гол. Құрметті көрермендер, Александр Алиевтің керемет соққысы айваланың сыртынан әдемі бағыттаған соққысы қақпадан дәл табыла білді. Сонымен міне Александр Алиевтің алыстан бағыттаған соққысы керемет соққы, және де гол. Бұндай мүмкіндікті қалай жіберіп қойған қақпаның да соққыны кейін қайтарудан Остойч әлсіз болып шықты осы сәтте. Міне керемет соққы, сол аяғымен бағыттаған соққысы әдемі болып шықты, және де